Rapla maavalitsus ja Raplamaa arendus- ja ettevõtluskeskus avaldasid tunnustust 2015. aasta parimatele Raplamaa ettevõtjatele ja ettevõtlikele inimestele. Kohila vallast pälvisid tunnustuse 2 ettevõtet. Tiitli Töötaja sõber sai 7. aastat Pahklas tegutsev Steel Express ja tiitli Uustulnuk Mahejäätis. Eripreemia sai Kohila gümnaasiumi õpetaja Margot Sarv kui parim õpilasfirmade juhendaja Raplamaal. Oktoobri alguses traditsioonilise ettevõtlusnädala raames Kohilas õpilastele toimunud ettevõtluspäeval rääkisid oma ettevõtjaks saamise lugu Kaili Kalamäe mahejäätisest ja Hjalmar Liivik Kohilas tegutsevast metalliettevõttest Kontraktor. Tegeleme teraskonstruktsioonide tootmisega. See on meil põhiline tootmisartikkel ja esikohal on siis PVC-allide teraskarkassid. Nüüd me laseme Soomes projekteerida ja siis siin koha peal toodame. Et arvatavasti vaatame järgmise aasta algusest, kuidas meil plaanid lähevad ja siis otsustame, et tahame ühe tsehi juurde ehitada. Momendil oleme tellinud ära plasmalõikuspingi, mis saabub meile kuskil umbes 6 aja pärast. Nii et 1,5 kuu pärast peaks ta meil juba töös olema. Kogu Skandinaavia ja Baltikumi turg on meie jaoks saadaval hetkel. Et kuna me oleme suhteliselt noor ettevõtte, siis meil kasvada on veel tükk maad. Kõik, kes tahavad soodsalt katuse alla saada ladusid ja ei taha tootmises pinda kinni hoida, on meile teretulnud klientideks. Mida te olete siis selleks teinud, et niisugune tiitel tuli? Ega me ei olegi midagi erilist teinud. Me oleme võtnud oma töötajatele samad tingimused, mida me endalegi. Et kohvimark on tootmistöötajatele ja kontoriinimestele ka sama. Meil praktiliselt kaadrivoolavus puudub, et inimesed, kes on meile tulnud, on enamasti meile tööle ka jäänud. On valge tööd teha, silmadele ei hakka. On enesekaitse vahendid, kindad, kiivrid, kui delfriga tõstad, kõrvaklapid. Palk on hea, pesemisvõimalused, kohvi on tasuta töö poolt. Et kui on vaja ära minna, siis ma käin ära. Ülemusel on see tähtis, et on töö tehtud õigeaegselt. Kõik on hästi. Et meil on õpilasfirmasid igal aastal olnud, mõni aasta on rohkem, mõnel aastal vähem. Ja miinimumõpilaste arv, mis peab firmas olema, on siis meil kohustuslikult 3 õpilast. Et nad on siis kõik firma aktsionärid ja kõik peavad omama võrdset portfelli, et keegi ei tohi enamuse osalusega olla. Aga mille järgi seda tööd hinnatakse, et tunnustus ju tuli? Eks teda hinnatakse selle järgi, et kes jõuavad Eestis lõppvõistlusele. Et eelmisel aastal oli Eestis 200 õpilasfirmat ja siis üks minu õpilasfirmadest sai siis lõppfinaali. Aga kuidas siis Jäämari sündis? Mul on 3 last ja ma olin siis keskmise lapsega olnud kodus aasta aega. Ja see on täpselt selline aeg, kus juba tunned, et oled piisavalt kodus olnud ja kohe see ettevõtmise tahe oli nii suur, et hakkasin siis mõtlema, et ma ikka tahan midagi ise teha, ise midagi luua, ise millegi eest vastutada, millegi eest seista. Tegelikult seda ettevõtet ei asutanud niimoodi päris vabatahtlikult, et kui nüüd kõik ausalt ära rääkida, siis ma sattusin vähe mingi teise klassikalise skeemiga sellesse tegevusse, et ma olin lihtsalt nii-öelda sõbrale raha laenanud ja pärast pidin nagu tema probleeme hakkama lahendama. Et mul oli normaalne elu ka ennem seda. Et iseenesest töötasin täiesti normaalses riigiettevõttes ja käisin 8,5 tööl ja sain jumal head palka. Naine küsis ka, et mis sul viga on. Aga ma ütlesin, et mind nagu huvitab rohkem. Mul oli ka see teema, et lapsega ma kodus ei olnud ja nii edasi. Aga
tehnikahuvi oli olemas ja selline tootmisettevõte oli nagu ripakil, et siis ka mõningate partneritega nagu tõukasime siis selle õigele rajale enda arvates. Siia võiks tuua ka ühe hea näite, et kui tegime liidri projekti, kirjutasime märtsis ja aprillis, siis mina tahtsin projekti panna et ostame siis 4 külmikut. Mees ütles, et ei, et kui projekti juba hakkad kirjutama, peab mõtlema suurelt, panen 10. Ma mõtlesin, et ei, 10 me küll ei pane, nõukogu siis sai perekorras kokku ja jõudsime konsensusele, panen 8 siis. Tänaseks ma võin öelda, et me oleme siis ise ostnud 10 kasutatud külmikut ja 16 uut külmikut ja kohe 8 on veel Taanis tulemas, nii et ka see 10 oli väga väike arv, et oska näha suurelt ühesõnaga on selle jutu mõte. Muidugi, eks mind ajendas nagu ikkagi see, ilmselt selle sükke vabaduse soov nagu, et seal samas riigifirmas oli küll tore olla, aga oma ettevõte, kus on nagu oma tuba ja oma luba ja see tundus atraktiivsem. Et just nimelt teha siis, kui ise tahad ja kui ei taha, siis ei tee üldse midagi. Ja kui ei oska, siis üritad endast targemaid inimesi leida, kelle abiga midagi teha.